At esser sa notomia disposta dae su pùblicu ministeru Paolo Piras de sa Procura de Tàtari a s'incherare comente est mortu Franco Pilo, s'òmine tataresu de setantanoe annos acatadu mortu eris in domo sua a curtzu de Li Punti. A s'òmine antzianu chi viviat chin tres frades l'an acatadu in terra in s'aposentu de dormire in unu poju 'e sàmbene chin una bete ferta in conca. Elementos chi in unu primu mamentu an fatu pessare a una morte violenta. A dare s'allarme a borta 'e die su bichinu de domo, sos dutores de su chentedecheoto, aberguadu chi sa morte fit suspeta, an allertadu s'iscuadra mòbile de sa questura. Sos agentes, coordinados dae su dirigente Michele Mecca, ch'an picadu sos frades a questura pro chircare de cumprèndere su chi est capitadu in cussa domo, ma su chi an decraradu no at craridu comente est mortu Franco Pilu e pro cussu s'at a fàghere sa notomia. Sos bator frades, mancari antzianos, sunu autosuficientes ma viven in conditziones igiènicu-sanitàrias metzanas. Sos inquirentes sunu mandende a dae innantis sas indàgines intendende familiares e bichinos de domo pro àere unu cuadru cumpletu de su cuntestu. Est grave su zòvanu investiu eris note in S'Alighera fachende sas cunsignas a domicilio. A su pitzinnu, bint'annos, s'aligheresu, l'at corfiu una màchina in sa rucrada intre carrera Leonardo da Vinci e Grassia Deledda e che l'an jutu de urgèntzia a s'ispidale de Tàtari. Como est ricoveradu in prògnosi riservada ma no est in perìculu de vida. Dae sas primas indàgines de sas fortzas de s'òrdine diat pàrrere chi in sa màchina chi l'at investiu bi fin tres zòvanos chi a pustis de s'incidente an sighiu a cùrrere pro unos cantos metros fachende dannu a sas màchinas postegiadas in su caminu. A pustis de àere abbandonadu su mezu sos zòvanos an chircadu de si sèrghere a pede ma sos carabineris los an cassados e che los an jutos a caserma pro los porrogare. A s'autista de sa màchina, classe duamiza e unu, l'an arrestadu. Como sas indàgines an a crarire sa dinàmica de s'incidente e sas responsabilidades de sos àteros duos passegeros. Eris bortaedie sun istadas duas sas fèminas investias in duos tretos diferentes de Nùgoro chin s'interventu de sa politzia locale e de sas volantes de sa questura. In unu casu s'investidore est resurtadu positivu a s'alcol test e mancu male ambas fèminas no an àpiu cunsichèntzias graves. Su primu incidente est capitadu a primu bortaedie in carrera Cumbentu. At pertocadu una fèmina de otantaduos annos investia fora de sas istriscias de unu automobilista de bintichimbe annos in unu tretu chi non si bidiat bene su caminu. Sa fèmina non pariat ferta grave ma che l'an picada su matessi in còdiche grogu a su Santu Frantziscu pro acertamentos. A ora de sas ses un'àtera fèmina de setantabator annos l'at investia in carrera Ballero in sas istriscias pedonales un'òmine de barantases annos. Mancu male chi non s'at fatu belle che nudda ma s'autista est resurtadu positivu a s'alcol test. In prus a sa contravintzione pro sa precedèntzia mancada a su pedone e a su ritiru de sa patente, pro s'òmine est iscatada s'informativa a sa Procura, in casu de cundenna, cunforma a sos artìculos sessantoto e sessantanoe, su còdiche istradale nou previdit chi in sa màchina de s'òmine bi siat su dispositivu alcol lock chin sa sinzalassione in sa patente fintzas a tres annos. Cuntierra intre sa Giunta regionale e sos comunes sardos a pustis de su casu Fundu Ùnicu e s'issèperu de non pedire su parre de su CAL in mèritu a su disinnu de leze baranta. Erisero sa Commissione Sanidade at aprovadu su provedimentu chèrfiu dae sa Presidente Todde chi previdit un'adeguamentu de s'assentu organizativu de su sistema sanitàriu regionale. Un'esame de su testu cumintzadu chin parres diferentes intre sos cussizeris de maggioràntzia e sas polèmicas de s'opositzione e aprovadu chin àteros malumores, prus a notu de su Cussizu de sas Autonomias Locales de sa Sardigna. Sos dirigentes difatis no an bajuladu chi su provedimentu andet in Cussizu chentza pedire su parre suo. A cantu paret est istadu s'ufìssiu de presidèntzia a nàrrere a sos cumponentes de sa commissione chi fit unu percursu chi si podiat evitare. Su testu diat dèpere intrare a s'àula su bintichimbe de frevàriu e s'obietivu de sa magioràntzia est de arribare a s'aprovatzione definitiva chin su contributu fintzas de s'opositzione. Pro su bintichimbe de frevàriu si previdit de trantzire de un'àteru mese fintzas s'esercìtziu provisòriu. E isetende s'aprovatzione de sa prima manovra finantziària bera de custa legisladura, sos comunes sardos apretan sa Regione e dan s'allarme. Segundu unu documentu presentadu dae s'Anci Sardigna, difatis, dae sas càssias de sos comunes de s'ìsula mancan dae su duamiza e noe prus de duos miliardos e duchentos milliones de euro. Semus a su batòrdichi de frevàriu e galu non s'ischit cando sos operadores de su mercadu de San Benedetto in Casteddu si ch'an a tramudare a s'istrutura provisòria de Prata Nazari. S'acordu chin su Comune, fatu su bintoto de Santu Gavine de su duamiza e bintibator, at permìtiu a sos esercentes de abarrare in sa sede istòrica in s'ìnteri de sas festas de Nadale pro non cumpromìtere sas bèndidas de acabu de annu. In printzìpiu si previdiat de si che tramudare deretu a pustis de sas festas ma pro como non s'ischit galu nudda de sicuru. In s'ùrtimu addòbiu tècnicu fatu in custa chida est istadu crariu chi a sos operadores los an a informare una chida, bìndichi dies prima de che los tramudare, pro lis permìtere de s'ammaniare chin tempus e pro non lis abarrare mertze chentza bèndia in sas dies de sa tràmuda cando an a abarrare tancados. Sos tècnicos de su Comune che sun acabande sas ùrtimas cosas in s'istrutura nova e sos operadores sun fachende sos sopralluogos in sos box novos ube an a traballare pro duos o tres annos, si totu andat bene. Intre isperas e iscunnortu, unos cantos operadores non cuban s'idea chi sos traballos los podian organizare menzus puru. Intrat a manera cumbinta a su campu largu pro sas eletziones amministrativas nugoresas Sinistra Italiana AVS. Su segretàriu provinciale Michele Piras sutalìniat sa netzessidade pro sas fortzas de centru-sinistra de andare cuncordes a su votu pro li torrare a sa tzitade cussa centralidade in sos echilìbrios regionales oramai dae tempus meda illavada. A sinistra, gai comente a destra, galu non b'est su nùmene de su candidadu a sìndicu e su tempus est colande. Un'àsiu chi pro su campu largu, pro Sinistra Italiana AVS, che depet acabare cantu prima e si depet afortiare s'alleàntzia, seperande sas figuras de importu pro sas eletziones chi dae aprile, a cantu paret, las an a trantzire a maju. In su duamiza e bintichimbe si cèlebrat sa 'e setantaduas Die Mondiale de sos malàdios de lebbra e mancari si cussideret una maladia oramai binta innedda meda dae s'Ocidente, galu oje bi sunu belle duchentamiza casos novos a s'annu, de custos belle su ses pro chentu sunu pitzinnos minores e sos malàdios de lebbra viven in conditziones de isulamentu cundennados a sa povertade e a sa disabilidade. In Nùgoro e provìncia dae barant'annos òperat su grupu de volontàrios de s'Aifo, chi oje cras a batòrdichi e bìndichi de frevàriu at a èssere presente chin unu banchitu in s'Eurospin de Pradu in Nùgoro chin su mele de sa solidariedade. Cust'annu sa Die Mondiale est acumpanzada dae sas paràgulas Chie est malàdiu sanat si calicunu l'abbratzat, pro sutalineare s'importàntzia de s'inclusione, de sa cura e de s'azudu pro chie est malàdiu, siat pro chie est corfiu dae sa lebre siet pro totu sos chi viven isulados. Aifo dae semper òperat pro informare sa populatzione, ma promovet fintzas atziones chi pertocan sa riabilitatzione fìsica e socioeconòmica de pessones chin disabilidade. Su referente Aifo de Nùgoro Armando Manca torrat gràssias a sas comunidades nugoresa e de sas biddas a fùrriu ca risponden semper chin bonu coro a s'apellu de s'Aifo.